Ennemi repéré au niveau des commandes du réacteur. La salle de contrôle du réacteur est attaquée! Vous avez entendu le rapport. Renforcez la position. Les commandes du réacteur sont attaquées. Un agent d'élite du premier ordre est là. Ça devrait nous faire gagner du temps. Ça tourne au massacre. Quittez le secteur. Repliez-vous vers la réserve. J'ai un plan. Les transports sont en chemin, mais il leur faut encore du temps. Pour le moment, on doit retenir le premier ordre dans la réserve. Ça fera un bon boulet d'étranglement. Quelle énergie! À poco!
Soyez plus malins qu'eux et écrasez-les. Il continue. L'ennemi prend le dessus. Les transports sont en route. Il faut gagner du temps. Prêt à partir. On a le droïde, alors dites au revoir à cette vieille décharge. On décolle.